Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cúkkurbar, 9 tarík Jun 2023. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar hórtal, nizor decór hók dibár. UN or nomaindar ferecani, Rohingyare wafes dibar rukíbar. Argentina kuthot toiyari, Rohingyare jenosaid goríyar sáza dibar hálot. Bangladecor hókumotor ministrir boitók, Italir ministri Rohingyar mablare hól gorí zaibar hálot. NUG r hókumotor boitók, Amerikanor hókumot Bormar decóittare dabe cúdot modot goríbar. Indonesia, Malaysia toiyari, burollani aiyér de Rohingyar refugee-re modot goríbar hálot. Bormar NUG r ministri human right advisor Aung San Suu Kyi r intekalor hálot. Amerika, Saudi Arabor boitók, cántir hálot Syria, Irakore modot goríbar. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar hókumotor jenosaid hái Bangladecót 2017 modde sáhara loiyé de héndilla Rohingya refugee házaror uore foijjonto miliyona nizor decór modde hók loi wafes zaibolla buli duniyaire aros goijjé de, yíanor fúañtiyona mumikká refugee zindigi nohoçaibálla de, NVC nodóribolla de, Bormar decóittar hók Rohingyare diyóna cántir torof loizaibálla buli aros goijjé de yían zana giyé. Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttu yó Rohingya refugee-re Bangladecór hókumotor torfóttun Borma dibo hoódde mabla yíanor uore julti rukíbolla de mumikká Arakan State or lóti cúru gorí Borma agagura Rohingyalla honó hefazoti intezam nái de yíanolla buli Rohingya zanor uore becá beci luksán óit fare buli yó UN or nomaindar torfóttun aros goijjé de yíanor fúañtiyona UNHCR International de Bangladecór hókumot loina Rohingyalla hefazoti intezam de decóitta hók fare torika loina mumikká duniyar kanun loi dibolla buli aros goijjé de yíanor fúañtiyona Rohingyare bola zuri gorí dedde óile becá beci Rohingya ókkolor mumikká jenosaid goitté Bormar hókumote nobáfibo de héndilla hálotot dehá zar buli yó híbar torfóttun aros goijjé. Yían óiye de Reuters report. Argentinar Supreme Court Justice Nacional Buenos Aires High Court or torfóttun 2017 modde Rohingya Musolmanore koum dórmo forók gorí jenosaid de maiyafuaindor uore zulum goijjé de héndilla military ókkolor mablare Argentinar court or modde tahkikat gorér buli yó Argentinar hókumotor ukil Marijuana torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañtiyona Rohingyare jenosaid goijjé de mablar modde NLD r hókumotor zimmadar State Councilor Daw Aung San Suu Kyi yó modot goijjé de héndilla íba yó moddimar modde cámil asé buli yó Argentinar hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyona Bormar military de Bormar bútore naforoti hínsa uska doiya thóoror zimmadar Mabata Wirathu yó cámil asé buli yó adalot torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyona Rohingyare jenosaid goijjé de mabla yíanor uore mumikká sóiyi bisarre faibolla buli UK Brokor zimmadar torfóttu yó duniyaire aros goijjé de yían zana giyé. Argentinar High Court or modde Rohingyar mabla de endilla Folostinor de, Gaza de aró Yemenor mablar uore yó tahkikat gorí aiyér buli yó Argentinar court or torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyona mumikká Rohingyar uore jenosaid gorí 10 lakor uore foijjonto Bangladecót toitta sáhara loiyé de hítarar uore sóiyi bisarre faibolla de decóitta hók loina wafes zai faribólla buli yó Argentinar court or torfóttun mumikká mozbut torika loi ham gorí zaibar asé buli yó UK r zimmadar torfóttun hoiyé. Yían óiye de Argentinar report. Indonesiar President Joko Widodor hókumote de Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumot loi miliyona ASEAN Coast Guard foromor boitókot mocora goijjé dé íbar mazé Indonesiar Navy-r military chief Mister Kania torfóttun boitókot mocora gorí Rohingya refugee ókkol border line-e doriyat Malaysia, Indonesia góledde héndilla Rohingya ókkol addán fotor mazé boat hóraf óiye normal hálotot doriya soror mazé fori asé dé héndilla Rohingya ókkolore muúmikká modot gorí zaibo buliyó Indonesia cóor Jakartar mazé boitókot mocora goijjé dé íbar mazé duní decór military navy chief-or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti Rohingya ókkolore modot gorí zaibar asé buliyó Indonesiar torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. 2017 mazé Bormar zulum háiyona Arakan State-ottún Bangladecor mazé toitta sahara loiyé dé 9 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolore Bormar hókumotor torfóttun Rohingya hoddé lofzó yíanore estemal no gorédde yíanor fúañti Rohingya ókkol New Zealand, Australia mazé oinno dec ókkolor mazé zaiyóne hefazoti intezam loi tákibolla saádde héndilla Rohingya ókkol doriyar mazé addán fúçor mazé boat hóraf óiyene Indonesia de Malaysia doriyar mazé aizar goiddé héndilla Rohingya ókkolore muúmikká hefazoti intezam loi modot goríbolla toiyarit loibo buliyó duní decór torfóttun razi robot óiye dé yían zana giyé. Yían óiye dé Malaysia, Indonesia Bureau Report. Myanmar NUG-r hókumotor Ministry Human Rights Advisor Mister Aung Kyaw Moe-r dhoóñr bái 45 bosór óiye dé Mister U Thein Min-ore raitor 11 baze osinna maincé dhaiyé aiyóne suri mari mari félaiye buliyó híbar family torfóttun de Aung Kyaw Moe-r torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé yían zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye híbare jonnotor Ferdosor mazé zaga nosib formok. Amin. Zibáye Bormar bútore asé dé decóitta maincólla cántir torof ham gorí aiyé dé yíanor fúañti ehónor thaimor mazé hondhaye kiyólla maijjé yían aijjó sáf gorí no farileyó muúmikká military uzu nozor dehá zadde héndilla siyasi maincé báfedde yíano zana giyé. Yían óiye dé Maxima NUG-r report. Myanmar NUG-r hókumotor Health Education Minister Doctor Zaw Wai Su de American cóor Colorado Benda hóde cóor yíanor project CUR zimmadar loiyóne boitókot mocora goijjé dé íbar mazé Bormar bútore dabai ocúdor hána finar uore modot goré dé héndilla dhailoi modot goríyone Bormar bútore norom edde dukkór hálotor mazé asé dé héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibo buliyó project CUR zimmadar torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Chainar President Jinping-or hókumotor torfóttu Bormar bútore COVID-19 coronavirus loi duk fadde dabai mari no fare dé héndilla maincólla buli 3 million vaccine diyé buliyó Chainar hókumotor torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañti America de NUG-r hókumot loi miliyóne Bormar bútore dabai ocúd foóñsaibálla de insaniyotor modot goríbálla de gorib edde noromor hálotor mazé asé dé ítarar uore lagede hédun torika loi modot gorí zaibo buliyó aziya elan goijjé. Yían óiye dé BBC NUG report. Bangladecor hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen de Italyr hókumotor Ministry Foreign Affairs International Cooperation Mister Riccardo loi boitókot mocora goijjé dé íbar loiyóne Italy de Bangladecor bútore muúmikká taallukot rakí duní decór bútore ham horos gorí zaibo dé yíanor fúañti decór bútore siyasi torika loi mablareyó hól goríbolla kucícot tákibo dé yíanor fúañti Bangladecor mazé Rohingya refugee-re zaga diyé dé yíanor mazé hefazoti intezam loi rakíyone cántir torof Borma dibo hoódde yíanor uoreyó Italyr Foreign Ministry-r torfóttun becá-becí cúkuriyagan adai gorí Rohingyar mablar uore Italyr torfóttun becá-becí modot gorí zaibo dé yíanor fúañti Bangladec loi hañsá-hañsá miliyóne Rohingyar mablar uore diyan di cántir torof hól gorí zaibo buliyó Italyr hókumotor torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Ministry report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de Amerikanor hókumotor president Joe Bidenor hókumotor foreign minister Antony Blinken loiyóna Saudi Arabor cóoror modé boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Saudi Arab edde Amerikan loi muúmikká taallukot rakí ham gorí zaibou dé yíanor fúañti yían Saudi Arabor Red Sea hoóde zaga yíanor modé US dollar 500 biliyonor uore foijjonto muúmikká ham hóros gorí zaibou dé yíanor fúañti yían Saudi Arabor hókumot loi edde Amerikanor hókumot loi boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Siriya edde oinno dec ókkolor modé becá-becí larar zoriya duk fadde ítararé Amerikanor US dollar 150 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibou buliyó Amerikanor foreign minister or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yían aró decór bútore perecani soledde maflareyó hól gorí zaibolla toiyarit loibou buliyó Amerikan edde Saudi Arabor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé UNB report. Amerikanor president Joe Bidenor hókumotor UN or ambassador or torfóttun fura duniyair modé maramari zoriya becá-becí decóitte ókkol zan hári zar goiddé yíanor fúañti yían búka tiracca edde refugee r hálot loi mukabela gorá foredde héndilla decór mafla íinoré muúmikká beggúne miliyóna cántir torof hól gorí zaibolla buli elan goijjé dé. Éçe bítettin becá-becí larar loi duk fadde dec íinor nam dóijje dé éçe bítettin Borma, Ukraine, Somalia edde oinno aró dec ókkolor modéyó becá-becí búka tiracca mukabela gorá foredde ítararé modot gorí zaibolla de becá-becí Ukraine edde Russiar larar zoriya decóitta Ukraine ókkol becá-becí moot óigiyoi dé ítarar uore perecani edde endilla kisúmor larar hálot din bodin bari aiyé dóile becá-becí manúic ókkolottún solafira goitté becá-becí tokolifor hálotor modé asé dé yíanor fúañti mafla íinoré hom thaimor bútore rukí zaibolla de diya di modot goríbolla buli UN or hañsé de fura duniyar hañsé aros goijjé. Yían óiye dé US BBC report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.